Hello, Zomite i dam kim ciat hia? Zani bel bawl man lo, bang hang hiam cih leh ka omna uh lai hat lo hi na. Khat dia comment khat hong sim kik leng. Thu pen maw, chanchin thar i ci dia, thuthak pen a sau theithei hong bawl in ci. Kei zong bawl nuam lua. Ahi hanga, bang hanga a kai pen minute 13 ciang khawng bek bawl ka hiam cih leh, ka omna uh pen lai deih bang lo thei. Khat vei cianga om zel, om lo zel, bek tham lo a om le zong hat lo thei ahi cia maw, tua leh cina a tawmtawm ta. I minute 10 aitang khawng ta kong bawl hi nang theisiam un. Ahi hang tuni pen lai hoih dingin zong lamen kaite sawtsak pian lel ni. In tuni a ka gen ding thu teng tawm khat sim masak nang nei ning ei maw. Russia in pen hi Iran le US kikapna pen met lawh. Tua khit takte, kum ahi kei leh bang kumpi ahi lo, Iran makaipipa sih khit ciangah ama tapa in a za a luah ahi ve. Tua le tua a za luahpa koi a om cihte le, tua ciangah Israel kumpipa ci mai ni maw, amau i Prime Minister i cih Israel makaipa Netanyahu pen si maw hing maw cih zong gen ding. Tua khit takte US in bangci dia NATO te om ta kei leh bang sep sawm cih zong gen nuam. Tua khit takte Israel te in a na sep uh tua pawlkhat zong le a dang tuamtuamte zong helh nuam hi ve. Kawlgam thu pen gen nuam ahi hanga Kawlgam thu i gen simah pen i lungsim nam nih a kikhen den, tua hi cianga gen loh hoih zaw hi na. Leitung thu i gen cianga hi level news tuamtuam pan kikaikhawm, no zong midanga pan net uh om ding, tua khit takte kia zong net uh om ding hi na. A bangbang a bangbang ahi a, tha nong piak tangtang uh pen ka lungdam in, tua i kipat ma deuh a kong gen nop pen ken tuna i ko khua sunga dinga mun thupite, gentehna ka nidang lai vua ka tuitawinate khong uh ahi zong video khong bawl sawm, tua khit takte khua sunga naupangte omzia khong zong khah ding kai cia, tuate zong hoihtak nen leu cina, Zogam a om nawn lote, gentehna gam thumna US khong a maw, hi kei leh Aussie khong maw, a zenzen a India bang hi dingin a gamlapi a omte khong ahi zong a Mali khong a omte khong in a, na lung uh leng kha dingin ang lamen ing, tuate zong kong khah unteh na na etsak leu cin ci ong gen nuam masa ing e maw. Tutan ciang tha nong piak uh pen lungdam. Subscribe a mek nai lote na mek uh la, comment ahi zong a maw, like na pia hamtang leu cin ci ong gen nuam masa kai ve. Ok. Tunai a thupiang panpah ni na. Iraq a pen Iran te dona pen nasia peuhmah. Tua a dona lian uh pen Iran le Israel kikap zawh ni 17 bang a lut ta hi na. Tua ni 17 sung khempeuh lak pana Iran te kapna dinga a nasia pen hi na. Mun pawlkhatte a bang hi level amau bangci dia hi video khong i et bang mai ta amau a di, bang hang hiam cih leh a drone in pen a kapna munte kap in a, ama Iran te vanleng in ci ni maw. Hi dana i gen cia i telkhiat lo dinga. Tua dana bangci dia a baih no taka i genna pen nu le pa tampi tian na ngai ai cia maw, kum tam lamin zong na ngai ai cia a tel nop ding ka cihna hi maw. A vanlengte khong uh a bomte uh a va leng cianga American lam pana kapkhiatna nei, a kapkhiatnate uh pen thaupi ci mai o, setletpite hi na, tuate tawh a kap cianga hi leinuai a om mite a dinga pen video et bang kei maw, thautang pen am zalzal kei, leng zalzal in tua pen a drone khong a kapkhia cia puak khamin tua pen amau video khong na zaih uh cih dan, amau a dinga bang bel video kilak khong a bang kei ta hi na. Tua pen Iraq ah tulaitak nasia peuhmah, Iran ten zong limkhut peuhmah hi na. Iran lam ten bel American te zenzen pen ko cikmah hun in a, letmiauh ngei lo ding hi ung maw, kisurrender lo ding hi ung a ci ngiat hi na. Kikapna bek kizomzom kha lai ding bek tham lo a, US ten zong nuai 10 pha mahmah kei lai uh ai cianga hi na. Tua khit takte hi kidona pen Russia in met lawh ci pen zong gen nuam. Bang hanga met lawh hiam ci ve. Tun i ngaihsutna pen hi kidona ah a met lawh pen kian kha lo in a, a sup lawh kian zaw. A sup lawh i et cianga kua khempeuh sup lawh hiam cih leh a masa a US ten zong amau i supna mah om veve. Bang hang hiam cih leh hih galdo nading cihte khempeuh pen mipite in a siah a piaknate khempeuh le kumpi i budget pana gal kido. Tua khit tak cianga Iran te a dinga zong supna lianpi om bek tham lo a, i a kim a nai a omte ahi, India khong ahi a, a kim diakdiak Middle East, Arab gamte khong zong supna lianpi nei. Tuate pen a them a tawngin gen nawn kei ni maw, a huampi a gen mengmeng ni na. Bek tham lo ei Kawlgam na ngen in zong suppi ve. Bang a suppi hiam cih leh i namgimtuite, i datsi mante ong khang. Tua pen hiate kidona hanga ei supna hi pah. Tua cianga hihte gel kidona hanga kuamah peng thei lo. Ahi hanga a met lawh citciat pen kua hi sese hiam cih leh Russia te hi leuleu. Bang hang hiam cih leh tun Iran in a leitung a dinga za a 20 pen namgimtui a puakkhiat hi na. Tua a puakkhiat lailai pana a puak khitnate uh pen deih phataka pai thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh, Iran i kipawlpih ahi lo peuhpeuh pen Iran ten kap maw, a tembaw, namgim tuipu a tembawte kap ahi kei a leh paisak lo ngiat ci ahih cianga leitung in tampi sup lo. Tua kawmkal ah pen Russia in met lo, bang hang met lo hiam cih leh tua banga Iran lam pana a lem loh cianga min Russia lam va zuan ahi ve. Russia zong pen namgimtui a na piang lua hi na, nidang zah dana amau a sipuai lama a hal lohna pen NATO gamte, EU te khawng le US te khawng ina sipuai lam khak maw, amau i deihtaka a thahat theih loh nading uh le sum le pai a muh theih loh nading uh. Bang hiam cih leh sum le pai deihtak mu thei hi leh gal zong hat ding, Ukraine pen nuai hat ding. Tun sipuai lam khawng a khak uh cianga Ukraine a nuaina vua zong zakai ai cia. Tua kawmkal le Iran lam hong buai cianga Russia in a namgimtuite uh pen gamdang mun tuamtuam ah puak beh thei hi tai cia, tua pen amau met nang suak cio. Tua cia hih kidona pen Russia in met lawh, tua lo a met lawh tampite gen nawn kei ni. A sau i gen nop hanga i thu gen nop tam ai cia tom gen pian veve zaw ni maw. Tua hi na, Iran kumpi nihna cih lian sanga mong nei lo ukna nei Ali Khamenei a sih khit cianga Iran thuneite in a teel a tapa Khamenei bang ci a, Mojtaba ci maw, Mojtaba, Khamenei Mojtaba, Khamenei nihna ci lel ni maw. Tua pen koi a om hiam cih pen mipi lunghimawh ahi ve. Bang hang hiam cih leh February 28 ni a Israel le American te na a bomna vua mi tampi 40 val si na, tua a si lak pana a makai lian pen pa uh Ali Khamenei si, ahi hanga a teel kik uh ama tapa Mojtaba pen hi mah ia, Mojtaba i ci ia. Ok, tua pen tu dong mipi mai ang kilakkhia lo ahi ve. Nidang lai bang hi leh Iran te kumpipa maw, helicopter tawh a si pen le tu tunga a makai lian Iran a kumpi i tunga pa Khamenei pen thu a genkhiat uh cianga amau i pumpi mahmah le a maitang mahmah uh kidawk a mipi theih dinga thu gen uh hi ve. Ahi hanga hih tu tunga a kiteel thakpa cianga tua bang om lo ina radio khawng ahi kei le news khawng a gente na, tua i makaipipa, i topa ci zaw ding i hia, i siapipa i thugenten hite hite hi cin. Ahi hanga tua a siapipa i thugenna pen kimu nai lo. Tua cianga hih pa pen si maw hing maw cih pen mi lunghimawh. Hin thu pawlkhat ah bang ci hiam cih leh Russia gamah zato kilaka om hi cih genkhiatna kinei ina. A natna pawlkhat pen Russia tu laitak, Kawlte pau le khuaiseih lai suak ve maw? Kibawlbawl lai, kibawlbawl lai ina tu laitak a bawl ding a huampi man khin in ahi hang om tawlngak ding kisam lai ci a kigen khawng zong om in a kitel hak mahmah pen si maw hing maw ci kithei lo. Ahi hang si peuhmah hi le pen im zo tuan lo ding uh ai cia hing hi ci hi napi in ahi hang tu tan dong mipi mai ang kilahnona a hang ahi le bel a liamna khawng nei hi ding hi ci mipi lamet le a upmawhna thu hi maw? Tua khit takte Israel te kumpipa ci leuleu lo dia maw? Tu hun a bel i democracy gamte a kumpi kici tangtang lo lo ina bangci dia wanji cho ahi kei le prime minister makaipipa cih ciang khawng a kisam zaw pianpian veve ci ni. A bangbang hi le en kumpi ci ziau ni maw, a tel nop dina a kumpipa uh zong pen internet tungah si hi cia thang luai maw? Tu hun a internet i zat siam kei le AI tawh video a kibawl cianga a taktak le a taktak lo pen khen hak peuhmah. En zong bawl leng khen hak, kei zong nung khat vei man bawl e maw? Tua kei le ka bawlte pen a omkhawm lo kai ve ua. Ahi hanga omkhawm dinga ka bawl pen pawlkhatte muhna ah a taktak na bang e. Tua cianga tun hih Iran te le US te kidona pen media i cih internet pen nak thupi lua. Tua cianga mi pawlkhatte na news khawng hoihtak kan lo a, a na check loh cianga video a kikhah khempeuh pen pawlkhatte bang hi le na hot news ziauziau maw, mun khempeuh ah na na tung ziauziau ai cia a taktak sa ina. Tua tawh kisai ah Israel kumpipa na bang cia na thuk kik hiam cih leh kei bel si peuhmah lo hi maw, ya coffee maw, amah pen cafe sai a coffee dawn a cia, ken bel coffee deih mahmah cin Starbucks hi lai va dawn zong deih mahmah cin a coffee dawnna tawh a pauna tawh bang teng thu gen ina. Nidang a video AI tawh kibawlte bang hi leh khut bang bang hi a, en tuni a nga ai ve maw, aman bang sagih bang nei e. Tua cia AI tawh video kibawl pen a bel ka khut zung sagih i ci zaw dia, i ci zaw hi mah tua zung sagih pha in tun a taktak in bia nen leu cin nga pha e cih khawng a man a gen a ve maw hi. Pen nop kei sia maw. Sorry peuhmah. I kang deda luai. Ha, tua ina Israel kumpipa pen si lo hi cih zong tua gen nuam mi ngei maw. Tua khit tak cianga US in bel NATO-te om kei ta leh a galdo ding pen uh do sawm veve. Ahi hang amau lunggulh bel NATO in huh leh ut. Bang hiam cih leh hih pen US met nading bek hi lo, leitung tawh kisai ta. Iran in ah namgim tuite a khak ciangah leitung bup a buai. Tua ciangah i NATO in zong huh thei leh Trump in bel lunggulh peuhmah. Tua ciangah NATO bek ahi lo, Sen khawng zong huhna va ngen ahi ve. Huhna ngen i cih ciangah va kun hi lo in ah, hih Hormuz tuipi ci mai ni maw, ei pau in Hormuz tui munah pen namgim pua tembawte a pai theih nadingin ah i gal tembawte maw, tuate tawh cingsak ni a ci hi in ah, Europe gamte in ah thudawn lo uh suak ci ni, thukim lo uh, ut lo. Pawlkhatte in hi leh bel amau i sep nop taktak kician lo bel ko sep ngam kei ni uh ci. Tua pen Donald Trump in zadah peuhmah. Bang hang a hiam cih leh hih pen no a zong hi lo hiam maw, namgim tui a kipuak mengmeng thei kei leh no zong a sum hi lo na hi uh hiam cih dan a thukkikna nei ci ni. Hih tawh kisai pen 1973 kum a zong hih bang dan lian mah a tuak ngei uh hi in ah, Israel le Arab gamte kido lai hi in. Tua bel tam gen nop kei ni. Tua lai bang hi leh Japan te in ah Israel pen zaza a dinpih hi in, a tawpna ah amau i sup nading Israel pen dinpihte ta le Arab gamte in ah a namgim tui uh a puak zah khiam ding, kha khat a 5% khiam ding, a kha kik a dinpih lai le 5% khiam ding cihte a theih ciang amau zong tawm nung bek kik in ah, hih pen ngaihsut phat ding hi cih lam a maw, panpih lo hi napi in a panpihna uh khiam veve. Tua tawh kibang lian mah zong tu in ah Japan i cihte khawng pen hih ciat leng American tawh kizopna uh hoih mahmah hi napi in nung bek kik pian kei uh. Leitung i cih bel ei met nading ahih nak leh kisem, i met loh nading ahih nak leh cih bang a, bangci dia met nading bekbek a kian bel hi veve cia maw. Hi in hih namgim tui thupitna pen pawlkhatte in ah ei datsi diesel cih ciang bek a ngaihsun in, ei Kawlgam bang hi leh i mawtaw ciang, i cycle ciang khawng bek a i ngaihsut in, tua pen na hi ta lo maw. Bang a kimu thei hiam cih leh tawmcik gen leng vanleng i zat pen a tuam om, tembaw i zat a tuam om, tua khit takte mawtaw a, cycle a in a tawpna ah hih katte a i cih maw, lampi i bawl ciang a buang nai a bang keite maw, tuate na ngen a zong hih namgim tui hong piangkhia hi cih pen a thupitna tawm hong gen zalzal pak hi ngei. Tua in ah Donald Trump in bel no nong huh nop kei lo zong ko sem veve ding, American pen leitung ah a hat mahmah gam hi in ah note khawng ngawlmawh ban ding hi lo. Ahi hang na theih ding vuah, NATO gamte pen hih tan ciang na ding theih nading uh leh security, lungmuanna, a diak a Russia te i do nading le simmawhna ding khawng pan a hong dal den pen ko hi. Tua ahih manin ah no a ding a sum tampi kizangte khawng phawk le uh cin bel ei pau bang hi leh hong deihsak peuhmah ing cih bang a va to bawl pian ci ni. Tua ciang Europe gamte in bangci ngaihsut ding cih bel hun hong paipai le kithei ve. News pen manlang lua mahmah hi cia, thu khat i gen kikal nangin ah zong pen i thugen na kilaih thei. Ka cihnopna i thugen lian pen gentehna Donald Trump in tua a cih bang hi leh Europe gamte in ah a thukim a le ama thugen pen i gen sung mah nangin ah na kilaih ziau thei. Tua hi ciang a news pen ngaih pahpah thupi hi in, ken zong ni khat khat dei kong bawl ding zong ka hanciam tua mah hi veve ci o. Tua hi ciang a NATO te om ta kei leh American in a sep ding pen sem veve ding hi cih a gen hi a ngei. A tawpna lian dingin ah khat gen lai ni in ah, sawt phial zong maw. Lai na piak nai kei le pia o, hi zaw lo dia. Israel te in ah Iran te lungphona a neih sunga tua lungphonate bangci dia a nengniam di ci zaw ding hi a, koici gen di hi a, a kap ding ahih kei leh a sat ding a thu a pia a lian mahmah khat, Iran galkapte khat tuni va kap lum zo uh cih thu hi leuleu in ah, Israel ten bel a target te uh pen bel khahsuah vet lo hi mai maw. A neu pen pan a lian pen dong khahsuah vet lo. In hih Iran i buaina lian pen Israel le American in ah a metdok hong suak ci ni. Iran mipite ading pana pen amau gam kikhel nading hong suak. Ahi hangah Israel te khawng, American te khawng adinga kum 10 bang a gelsa uh Iran te in ah nuclear nei thei lo ding hi cihte khawng le Sente i do theih nading i lampi pen hih Iran khawng le Venezuela khawng pan hi cih a gelgelnate uh a tangtunna suak ve. Ahi hanga gal pen koici zawh suak dinga, hih gal koici khawl ding hiam cih bel kithei nai lo ci phot mai o. Tua hi leh tutan ciang nong etsak pen lungdam. News pen ahi thei danin hong hanciam ning in, tua khit takteh no zong ahi thei bangin na kan un. Nong etsak tangtang uh lungdam ei, i omna ciat ah Topan kem hen aw maw.